лаьцна. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. И къамел дина хезаш. ХӀаъ, хӀаъ, тӀаккха. ХӀаъ. Цундела цу районе хаам ца би, тхан дайшка, тхан болуш болчу наношка тхо школе дахкийта а ца эли. ХӀаъ. Кхо класс, ах класс хилла. Цо дуьйна къайладахийтина, шен могуьйтур доций, шен могуьйтур доций, хӀаъ. Ах шо дӀадийлина тхан, йоьалгӀачу классах. Ах шо дийсти тхан. Кхетий, и бахьана долуш арадевлла. ТӀаккха кхин тӀаьхье ца баьхки, шу школе хӀунда ца догӀу ца эли, ткъа хьо районе ваьлла, и бераш ца дохкуьйту ала а ца баьхьи и. Иштта чекхдевлла и. ТӀаккха шу дуьйна дешар, цул тӀаьхьа кхин ца дийши аша? Кхин ца дешна. ТӀаккха хьалха хӀинца хӀокху ЖанаевгӀар цигахь уьш хӀун лелош бара дуьйна, церан дахар шуна уллехь долуш, шу цхьаьний белхаш беш, баккхийчара хӀун леш, цуьнан дерг хьайна хууш дерг дийцахь? Хьажа, цара хӀун дуьйцу, дада хаза нехан санна, баба къахьоьгуш ши стаг дара. ХӀа, цигахь Джани Мухьаммад вара цигахь, тӀаккха хӀара дуьйна, Хаважи вара дуьйна, тӀаккха Хожа варий? Вара. Хожа а вара. Жима кӀант вара. Жима кӀант вара дуьйна. ТӀаккха Хотничохь Марехь ерг яра. Иза а яра, Султан вара дуьйна. ТӀаккха диъ бер дара цуьнан. Дара, диъ бер дара. ТӀаккха юха хӀара тӀеялийна хӀара а яра. ТогӀийчун. Я дуьйна, Леис. ХӀаъ. Иза а яра тӀе яра, хӀаъ. Цуьнан воккхахволу дуьйна Висит хилла хир ву-кх, оцу хенахь дуьнен чу ваьлла, Висит. 54-й годера хир вуй? Данга, Данга вац, Данга. Муьлхачу шера ву, суна ца. 54-й годера ву. Хир бу-кх уьш. ИбрахӀим со цаьрга дола яьллачул тӀаьхьа. ИбрахӀим уьш-м тӀаьхьа, цул жима ву. ТӀаккха хӀинца хӀун белхаш беш бара уьш бойца? Шу хӀинца шу ма хилла цигахь Ӏаш тхуна? Тхо цигахь Хотничу Битий селахь вара. Битий БуртагӀера да Сайди вара. Иштта лулахь Ӏаш дара тхо. ТӀаккха СайтӀами дуьйна, и хьехархо вара, кхин велира, и Дала декъала войла. ХӀаъ, тӀаккха СайтӀами, тӀаккха тхо, и пхи-ялх семья яра тхо. Мома а вара. ТӀаккха Мома тхо цигахь долуш ялийра Макка. ТӀаккха и доьзал цуьнан жим-жим бохуш, ах улх бохуш, кхуза цӀа веана, иштта дуьнен чу бевлла. Иза шен пхьалгӀахь болх беш вара. ПхьалгӀахь вара. Сан марда кузнец вара. Кузнец вара, кузнец. Ши вара, ши пхьалгӀахь? Ши вара. Вара, тӀаккха. ТӀаккха. ТӀаккха зударий шайн зударий гӀуллакхаш деш. Аренашкахь белхаш бора дуьйна? Латта лелош. Аренашкахь дера бора. БӀаьста гезарш, гезарий хуьлу. Яжош. УьстагӀий хуьлу. Уьш ларга а бигара зударий. Сакман олу хӀу. Пухаш яха а, пух хьаяккха а бигара зударий. ТӀаккха полеш тӀехь болх бара. И дерриге хьо дийца ваьлча, суна и 13 шо деза, суна цхьа а хӀума а ца дисделла цига. Кхетий? ТӀаккха юха со оцу школера дӀаяьлча, кхечу интернате яха дезара сан. Кхечу районе. Дийца, дийца. Первый секретарь комсомола хуьлу, вара? Хуьлу, хьалхара секретарь. Союза. СагӀантаев бохуш вара и, хӀинца суна цуьнан сибаташ, и хан мел хилла и ца хаьа суна. И веана. Маца. Дийца, дийца. Школера бӀаьста дӀахьежча. ДӀахьежча, и йоӀ, церан гимн чӀогӀа хаза локхуш хилла-кх, аз дика хилла сан. Церан гимн. Гимн. Дийца елла сан церан дешаш. Къамел ду, и ца дисделла сан, уьш дисделла. Язда а дисделла сан. ТӀаккха юха оцо ван веана, со дӀа а кхайкхина, конторе дан моьтту со, хьо дешар тӀаккха хӀинца учительна хӀумма а ца боху. ХӀинца кхидӀа шун деша меттиг яц, йиъ класс бен яцара оцу юьртахь. Яцара. Яцара. Интернате дӀаваха везаш вара, бархӀ йоккхуш кхечу. Гена ваха везаш ву интернат? Районе цхьана дӀаваха везаш. ТӀаккха дӀаваха везаш хилча, иштта-иштта хьо чӀогӀа талант йолуш йоӀ ю, шена хьох кхуам хета, тӀехь да ца хилча, ша хьох адам дийр дара, иштта. Хаза нехан санна долу. Хьо и хӀума дӀа оьцур долуш йоӀ яра хьо, ша иштта хьо реза хила хьайна. ТӀаккха хӀинца оцу хенахь нанас са доьшийта аьлча, нана чу йолара. И доьзалхочо ца дешийча, могуьйтуш дацара. ТӀаккха юха и ала йиш яц. Яц. ТӀаккха лууш ю сайн дагахь. Дидех и ала а ца яхь со, цуьнга и цо ца йоуьйту ала а ца яхь со. ТӀаккха юха цӀа а еана, аса иштта сайн нене хоттур ду, цхьа кӀант, цхьа йоӀ бобераш кхобуш Ӏаш ю сан нана, тхан зудабер гена доккхуш Ӏедал дац, цуьнга хаьттича хуур ду аьлла, жарайт аьлла, цо дика ду аьлла, хьайийтина со. Хьайийтича юха дидас, ас дийций, и тӀаккха дидас со цхьана совнаха а йоьллина, гӀаж йиттина, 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 кхин цунна жоп ца луш хьалха яьккхина со, кхин къамел ца дира цо. Юха кхайкхина со. ТӀаккха элира хьайн нене, элира, цо-м яхийтора со. Ну, суна сайн нана ша йитина, иштта араяьлла дешар ду, лела ца. Хьекъалца аьлла, го? Тхо ши бобер кхобуш тхан нана. ТӀаккха дада вигна, сан марда. Воккха стаг старейший ву оцу юьртахь, кхетий? ТӀаккха хьадолу ахь аьлча гӀуллакх хир дац, тӀе чӀогӀа дика йоӀ ю, хьекъал долуш, цуьнан хьекъал довр ду-кх эрна. Дадас аьлла, матта еста, матта аьлла. ХӀа, нийса аьлла. И хьавеана. ТӀаккха дида кхайкхина. Дида кхайкхаш, дида иштта, иштта, ахь яхийтича. Ахь яайча, ахь бакъо елча, ян там бара аьлча, ша-м ло, ша йитина ца йоьду-кх аьлла. Кхета? Иштта, иштта йисина-кх. И биографи чекхйисина. Юха оцу вукху учитело, ас шена чайна така а лур дац сакхтана. ТӀаккха баьпкан буьхьиг лур яц, шуна дешар Ӏамийна, ша хӀун до шух? Иштта ца юьйцуш хӀума ца йитар. ТӀаккха тохка лурчух со Карган дӀа йолчу хенахь, Аминат со ю Октябинский йоьдуш. Дита, дита, дита. Дита. ТӀаккха тхойша йоьдуш, оцу Октябинскера казах зуда нисделла тхойшинна Астана деана, шайн йоӀ дӀа а тесна, дӀадохуш цхьана купе чохь нисделла. ТӀаккха со тӀетаьӀна Октябинскера мотт ма бу ас Ӏамийна. Уьш Октябинскера бу. Цигара мотт, ненан мотт бу церан цӀена. Ну, а казахийн мотт бу Октябинский диалект? Казахаш бу уьш. Не, шен-шен оцу Казахстанехь шен-шен оцу области диалект олу дона, и къамел дона, ахь Октябинский Ӏамийна ба. ХӀинца вайн охьа волчара муха олу? Ба, хӀинца Веданахь дона, хьо я, хьо ва олу, вай боху олу. Зайла олу, собар олу, да, иштта мотт бу. А дийцал кхидӀа. ХӀинца оцу Каргандахь болчеран шайн ах мотт ца хаьа царна. ТӀаккха. ХӀорш цӀена ненан мотт бу. Чимкентехь берг кхерий ненан. ТӀаккха юха оцу мотт буьйцу цецбевлла уьш. Ахь и мотт мичахь Ӏамийна? Ас бах, шу мичара ду, Октябинский. ТӀаккха шу ненан мотт бу ас Ӏамийна. Бах, ас со мичахь Ӏамийна шуна ца хаьа. ТӀаккха ас цаьрга хоьтту, стаге суна юххе вахана. Ас бах, иштта фамили ца хаьа, тӀаккха фамили ца яккхара учителий. Агай олура ваша, дада, баккхий. Ну, хета. Отчество ца яккхара. Ас элира, хӀетахь отчество ца яхара, цуьнан цӀе хаьа суна. Иштта сакхтагӀан бохуш вара, и цуьнан воккха а хилла хир ву, цуьнан сибат суна дага ца догӀу, воккха вара жима вара тхайн учитель. Цо дина къамел хӀинца хьоьга санна дӀадийци ас цунна, оцу стаге. ХӀетахь ас шен Ӏамал лур яц, ша вузор вац, шух бала шена пайда а бац бахара цо. Тахана и дийна валахь, и вузо яхъялор со. ХӀетахь ахь и аьлларг со ю хьуна, хӀара чай и ду хьуна, хӀара бепиг хӀара ду. Аьлла, и къамел цуьнга дан яхьала со аьлла. Охьа а таьӀна оцо бах. Иштта апа бах, иштта деций, иштта хьайна цуьнах бохам ма бе ахь. ХӀетахь шаьш хьекъал долуш ду моьттуш адамаш. ТӀаьхьенан ойла ца еш ма дара бах. Хьайна и халонга ма даккха бах. ТӀаккха ас бах, иштта первый секретарь райкома а волуш вара, СагӀантаев бохуш, иштта соьх адам дан гӀоьртира и. И мичахь ву те бах ас. Иза, о, и дукха вуьйш человек хир, хӀомехь болх бина. ХӀинца 90 лет долуш, Октябинскехь квартирехь шен. Аш воккха. Йистина хан чекхйоккхуш. Иштта церан биографи дац, церан хьаоьцуш, иштта дӀаяхана. Иштта хӀуманаш дара-кх бахьана. Дера ду. Дика ду тӀаккха. 13 шо деза. Дера, дуккха а хӀума а ду. Ну, хӀинца хьалха хӀинца цӀа даьхкина вай. Вот цӀа даьхкинчу шу дахар дӀа муха доладелла шу, масала, до, шу хаважи, хьо а до, шу цигахь дӀа. Казахстанехь со йоккха хилла. ХӀа, тӀедийцал, маре хан. Со ан даьлчи, тӀаккха хӀинца хӀара ши гергара балахь, хӀара йиши ваши санна ду хӀара ши. ТӀаккха далахь дадийна со чу а вогӀий, дади хӀинца со 16 шо доладелча. Дидега олуш хилла. Ан даьлча. Диди, ас деш Къуръан вара ву и сан доьзалхо. Суна олуш хилла, сан мардас. ТӀаккха дидас олуш хилла, дади цӀе а йоккхий. Макъийсахь шеца, ша хала кхаьбна долу шен бобер, цкъа шен вай цӀа доьлху бохуш дийцира наха, шен долчарех дӀатоххалц. Кхетий, Дулай ван. Шен долчарех дӀатоххалц. Хьайнех Ӏад Ӏахьара хьо. Вай цӀа доьлху бохуш, дийцира бохуш долу, со ара ма йолу. Цаьршинна хабарш. Ну, къамел, да, хаза ма хаза. ТӀаккха и бохуш, бохуш, муха хӀинца Дела Ӏамани, тӀаккха маьӀ-маьӀнера дуьйцуш там бацахь, зудабер кхиъча. Ну, дикачу нанас кхиъча. Дера дона, нах дона, хьоьжуш ма бу дона, шайн йига дика нус лоьхуш хуьлу ма хилла. Ча божа санна зуда ма яра, дидехь болу безам бу и. Кхин со гӀирс болуш дац, ша дерриге. Дида ча божа санна таг яра, нехан санна. ТӀаккха де тӀетаттаделчи, районехь, Хабдинский районехь мел берш бу, кӀант берш. ТӀетаттаделчи, тӀаккха дидас иштта хета-кх со. Реза хилла-кх, да. Со ваха хаьа, дидас элира цуьнга, Дела, иштта. Вай цхьа йиш-ваша санна а дара, цхьаьна кхиъна а дара, делахь иштта хьенех и бохуш ву шена, Амани. Иштта юьртахь цӀа дахча, хьо шен цхьаъ бен яц. Нехан юьртарчу маре яхийтча, вай цӀа дахча, хьо нехан юьртахь хир ю шен. Хьайна цӀахь юьртахь хилар волу. Нехан юьртахь хир ю хьо, хьо шен цхьаъ бен яц. ТӀаккха иштта иза ахло дийр ма дара ша аьлча, хьан бохуш, хӀинцалера зудаберах тера ма ца хӀета. Хьуна луъург ду-кх. Да, и нис ду-кх, да. Маре яха езий ца хаьара хьуна бакъдерг дийца. Хьуна и. Иза ваша санна вара, цхьаьний ловш, цхьаьний хьалакхиъна а дара. ТӀаккха хьуна луъург ду-кх аьлла, цара йийха а яхна. Хаза бусург Ӏедалехь. Теттина тӀе нах бахкийтина, шайн мел болуш. Ну, шен хила дезаш долу. Шен дона Ӏадатехь, бусург динехь лелийна, лелийна-кх до. Со ялийна, февралехь. Кхера дола елира со, юха гурахь. Февраль, шо? Цигахь яхна со. Февраль шо? Февраль, а? Февраль, 23 делаш, маре яхана сурт хилла сан. Год мила боху ас? 57-й. Ха, всё, всё, ха, февраль, ха, тӀаккха. Ас 57-й цӀа а даьхкина тхо юха. А, юха цӀа даьхкина. Дукха хан яьлла цӀа даьхкина? Даьхкина. Ха. Сентябрь. Ха, ха, ха. Ну, сентябрь дона, ах шо сов зама юха. Иштта даьхкина, иштта даьхкинчу хенахь. Кхин бухахь хьара бу аьлла цӀа баьхкина нах бацара. Шу тӀедаьхкинчу хене, до лакха эццехь кешнаш долчохь и хьоькхур ярий? ХӀа? Кешнаш долчохь хьоькху эцциг даьхкиниш? ЦӀенош цӀе бахьа? ХӀа. Дара. ХӀа, цигахь даьхкина. Хьалха вай догӀу школа хилла церан цӀенош. Школа хилла суна хууш ду. Ялх чоь яра. ХӀа, я, хӀа. Шин цӀийнан уче йолуш хилла. ХӀа, хӀа. Ши цӀе юккъехь ши чоь яра. ХӀа. Дехьа-юьхьахь, шехьа-юьхьахь ши чоь яра. ХӀа, хӀа. ХӀо некъа яхьашин чохь школа хилла. ХӀа, хилла суна, ас шади вай юьртан история аьлча дийцина ду. Чохь суьйлий бара. ХӀа, хӀа. ТӀаккха? Оцу тега цӀе Хабибулла яра. Хабибулла. Хабибулла. ХӀа. Оцу зудчун цӀе дага ца йогӀу со. ТӀаккха? КӀант вара сан хеннара. ХӀа, хӀа, хӀа. И кхин дукха а бацара, йоӀ яра церан Маржан бохуш. ХӀа, хӀа. ЙоӀ сайца левзина дела, цуьнан цӀе дага йогӀу со. ТӀаккха? Уьш бара, уьш дукха хан яьлла цара шайн варраш чулелла, чохь къаьхьа де дина. Къаьхьа де дина. Чохь тхевнаш тохкуш. ХӀа, хӀа, хӀа. Чохь тхевнаш тохкуш. ХӀа, хӀа, хӀа. Юха уьш ша цхьаьна чу а берзина, тхайн ремонт дина. Уьш ша юха указ даьлла. ДӀабахара. ХӀора хьалла. И шу цӀа даьхкинчу хенахь, Мухьаммади, Бусакия, тӀаккха Хаважи, Хожия, тӀаккха Султанния и церан йиш дона. Хотничунниг. ХӀа, уьш шу цхьаьний, хьо шу дар дарий? Маьриш марехь ю тхан Хотничу. ХӀа, я марехь ю. ХӀинца оцу, хӀара семья, хӀинца ахь цӀе йохуш йолу семья цӀа даьхкина. Эцу цӀа даьхкина шу. Оцу хьокху тӀе цига, оцу хӀусамаш чу дахана шу. Оцу чу дахана. Шу дона цӀа даьхкинчул тӀаьхьа дона, оцу чуьра арабевлина и суьйре дона. Дукха оцу дийнахь ца бевлина, шайн эхке, Ну, шайн дам дӀабаха кийчам бина. Шайн указ, шайн хир ма дуй церан, да, схьабаха а беш, хӀума хир. ТӀаккха уьш дӀабахале шу мичахь дара? Тхо хӀинца некъе хьара чоьнаш. Хьала ишкол Ӏийначу оцу шина чоьна чохь дара шу, дарий? Тхаьш, ремонташ еш, да, да, дика ду са. Цхьана хенахь дӀадохадилла школа хилла цигахь. Хилла. ТӀаккха иза дехьа шина чохь уьш Ӏаш хилла, сехьа шу Ӏаш дара. ХӀа, я. Юкъ. Оцу юкъера цхьа чоь еллера. ХӀа, еллера, хӀа, хӀа, мегар дара. ТӀаккха. Ши бер, ши таг дара иша. ХӀа, хӀа, вай дай-наной ши бер дукха бацара. ХӀа, кхетий со. Ну, халла Ӏийра кхин дов, ну, юьхьанца. Цара. Ой, цхьацца берш иштта чубаккха хӀусам йоцуш хила ма хилла церан. ДӀабохийначул тӀаьхьа суьйлаш йохийна дӀаяьхна ма хилла, кхетий? Лелаьхна, дукханна йолуш яра церан. Я дукха иштта хилла. ТӀаккха хӀинца и цӀа дирзинчул тӀаьхьа, тӀаккха жимма кога ири хӀоьттинчул тӀаьхьа. Цхьацца беза а ца безара цӀа баьхкинарш буй? А, безар вацара дера. Цара-м шайн дагара ца хаийта. Шу оцу хенахь цӀа даьхкинчу хенахь хьо хӀинца цӀен тӀе йолуш дона, зуда ма ю дона, хьо юьртахь, тевзина юьртахь хӀун Ӏедал дара дона, дагадогӀу? Ӏедал, юьртда, председатель колхоза, кхидерг иштта дагабогӀу хьуна уьш, буьйцуш? Дела, тӀаьхьа хилла БитӀарна тӀера дуьра хьаберш бен ца хаьа, цул хьалха муьлш. Цул. А шу цӀа даьхкинчу хенахь дона, хьо юьртахь дона, оцу суьйлех дона, сельсовете председатель хилла хир ву, тӀаккха колхоз, тӀаккха председатель хилла хир ву, уьш дона хьуна дага ца бо, ца бо? Ца бо. ТӀаккха шу дахар кхидӀа муха дӀа дахар кхузахь дона, цигахь гуттар оцу хьокъ тӀехь ма ца Ӏийна шу дона? Меттигехь тхан уьш суьйлий дӀабахча, тхайн цӀенош тадина. ХӀа, хӀа. Хаза, ялх чоь йина. ХӀа. Шен ши кӀант. ХӀа. Бачаев Рамзанехь хилла йолу диканийн вешин йоӀ хилар Тамари. Тамара, хӀа, хӀа, хӀа. Иза сан марвешехь хиллера. ХӀа, яра. Яра. Соьл хьалха ялийнера, воккхунна тӀаьхьа а витина, жимачунна ялийча эхь ду аьлла. ХӀа, хӀа, хӀа. Церан йоӀ ю бах кхиъна аьлча, вовшийн гина а долуш, кхин вон цига Сибрех. Баха а бахана и ялийнера, соьл ши бутт хьалха. Юха тхой ши бер санна ю, ши 16 шераш кхаьчча 17-гӀа дола диллина ду иза. Дадега олуш хилла цӀа баьхкича наха и санна болчара, ванах хьенех, оцу меттачу махкахь, и ши йоӀ цигахь дуьнен чу яьлла хьан олуш хилла. Тхой ши дац аьлла, хьаьлла, шен ши йоӀ ю и ши олуш хилла, Несри бу олуш сан хилла, сан мама. Тхой ши. ТӀаккха цхьа ши шо даьллачу хенахь, иза цаьршинна юкъаметтиг дов даьлла хилла хир ду-кх цаьршинна. И кӀант йитира. Бачаевгахь ерг. Ва, я дам, Тамари. Тамари. ХӀа, хӀа. И йитира, диканийн вешин йоӀ яра. ХӀа, яра, яра. Да-нана а доцуш, цара кхаьбна. Я, хӀа. Махьми, Курмахьма олуш ваша а вара. Вара, Курмахьма ву, вара, хӀа. Иза Курмахьми до лакха ду, беш ма ю цигахь. Миша, хӀун ду ца хаьа. До, де ду лакха, гечхана Ӏадрам лаха. ТӀаккха. Уьш бара, кхин Ӏедалх дерг ца хаьа суна. ХӀа, ну, да, хӀинца тӀаккха шу даха, дӀа муха да, колхоз яра, шу балха ара девлира. ХӀа? ТӀаккха хьаьаш лелайора, 2 гектарш йолчу хенахь. Аренга, аренга. Аренга. Цхьана зудчун 2 гектар лора. Басар да. Хьакха чу яла ша дерг дара. Хаза и лелайора. Цул тӀаьхьа тӀаккха хӀара арми ваха, 60-й годехь. Вайн Аминат бохуш ерг дуьнен чу а елира. Дуьххьара дона и йоккхаг Аминат ю. Аминат. ТӀаккха цул тӀаьхьа арме дона вахале и дуьнен чохь ю. И дуьнен чохь ю. ТӀаккха и цул тӀаьхьа дона и арме мел хан яьккхи Хавайс? 3 шо, 3 бутт. Оцу хенахь 3 шо хан яра, хӀаъ. ТӀаккха кхидӀа дахар муха дара шу? Ха, сайн мардеций, марненаций оьзда 9 шо а даьккхи. Цхьаьний. ТӀаккха юхара беш ийци. Харц ба. ТӀаккха хӀара беш хьаьнгара эцна аша дагадогӀу? ХӀара беш хьаьнгара эций оха? Абдуллаев Завали вевза? Вовза. Долакха до Завали, хӀаъ. Ва, ва. Цуьнан деваша хилла, тӀаккха Салавди бохуш. Салавди бохуш. Эрсинджара зуда а йолуш. ХӀаъ, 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 хӀаъ. Цуьнан тӀаьхьийца хилла. ХӀаъ, хӀаъ. ХӀара чоь йисина хилла. ХӀаъ, хӀаъ, хӀаъ. Йисчи, хӀинца эцар бахьана шадерг дуьйцу аса? Дитан, дитан дона. Хаа ма деза, хаа. Ма эхь ду. Эхь дац те? ТӀаккха юха хӀара цӀа дӀа дукха берш цӀа. Не, суна хаа ма деза, хӀунда аьлча аса юьртан история книжка язйина. Юха дона, аса язъязниг юкъа дохуьйтур ду, кхетий? А, ду, тӀаккха? ТӀаккха юха, хӀинца аса ма-дарра дуьйцу ша. Дийца, дийца. ТӀаккха юха со цаьрца Ӏаш, тхайн болх беш, кхин а деш, да, сайн мардеца лома а йоьдуш, мангала а йоьдуш, цунна сайн ца лелча йора иза. Дера, нус ма йора. ТӀаккха церан нус ма ю, вовшийн муьтӀахь хилла. Делан элча реза хилла цара шен да-нана дага а ца даийтина. Ший суна дика а хилла, харц дуьйна яц, дика ши стаг дара. Дела реза хила царна дона, дика ду. ТӀаккха? Хаза нехан санна. ТӀаккха юха тхо цхьаьна Ӏаш ю, Ӏеш эцар кхетахь заводе. Эцар, хӀаъ. ТӀаккха массеран цӀа дӀарой, цӀахь берш бара, цӀахь боцурш бара. Ӏаш оха малат бори. Хаза и тоьмаш гулбой, гехьуш, алсам Ӏаш, сан мардас ворда нахьош, махка заводе кхочуш, дӀа а боькъуш. Оцунах соьмаш, ас хӀара хьадеана долу эппис сайн марненан кера дӀалура. ХӀинца ма къийда. Бусак. ТӀаккха цуьнан 180 рублей, 180 рублей Ӏаьнна хилла и ахча. Кхета? Гурралц. ТӀаккха сан марнанас бах тӀаккха соьга. Дуккха ахча ма 180. Дадаш волчу яхана хилла тогӀачу. ХӀа, дадаш, молла вара оцу. Молла вара. Дадаш. Дадаш, молла вара. Оцу и волчу яхана, маре хӀокхунна мершича ма ву, де, цхьаъ баруш. Цига яхчи, цуьнан иштта жима ши эса хилла. И ши эса дӀадухкуш ву-кх ша хьенех. Дебаш ца вуьйцу? Вуьйцу. ТӀаккха молла вара, ну, кхеташ дов, дадаш аьлла. ТӀаккха ши эса, баби, изи, цаьршинна наной, шичой бара. Оцу тӀехь кхин а гергарло сов дара кхаьршинна. Сан марненан цуьнан кхин а Ускаьртара хилла церан, кхуьнан нана. Шичой бара уьш. Юха мера шичой бу уьш. ТӀаккха шайн цӀераш ца кхабийтура цара. Хьо шай ю. ТӀаккха юха и ши эса ду ша духкуш аьлла. ХӀунда ю хьо аьлла? Ис туьмлахь. ДӀадухку ша. ТӀаккха как раз и 18 туьма декъчи, ис туьма хуьлу. Хуьлу, хуьлу, хӀаъ. ТӀаккха соьга элира бабас, Дела дӀа. Амма ша иштта Ӏеш боху, суна цо Ӏайна а ца хаьа, я ца Ӏайна а ца хаьа, бала а бац сан. Цуьнга дӀаделлачхьана. Иштта и Ӏаьнера шен оцунах, иштта цо духкуш ши эса, ийци вайшинниг ша элира. Вала, соьга хӀунда хоьттуш ду ахь? Хьайна луург дан хьалаам бу-кх аьлла. Цуьнга иза аьлла. Оцу шина эсах цхьаццанхьа гехь кхоьхьуш, мерахь кхоьхьуш, хало ю кхетахь. Еда, еда. И насиб елахьара хуур дара, ша дерг дуьйцур дара цо пе. Дег цхьаьна ма лайни, вала ловш дерш. Юха и ши эса хьалакхиъна. Дехка суьртий дан хаьа шен, еттахуш. ТӀаккха хӀокху Завалис сара беш юхкуш хилла. Шен девешина тӀаьхьа бен еттабелча лур ю ша аьлла. Кхетий, иштта мехаш бара кхетий. А девешин цуьнан цӀе яккхалахь? ХӀа? Девешин цӀе яккха, Завали девешин да, и, Салавди. Салавди, элира, кхидӀа, хӀа. Элсинжар зуда хилла. ХӀа, дитина, кхидӀа, хӀа. ТӀаккха юха и беш тӀаьхьа висина таг ца хилла, сан тӀаьхьа бен етта хилчхьана, шена тоьар ду ша и беш дӀаюхкуш ю аьлла цо. Аьлча бабина хезна и, баба сема ма яри оцу хӀуманашна чӀогӀа. ТӀаккха соьга элира, амани иштта и кхариг доккха хилла тхан оцу шина эсах. Ши кхариг хилла. ТӀаккха и цхьа кхариг